Үтегін болды нәйге сақасыры информационы берейіні көрі от студияға Эдуард Труды. Аспыт Сулкостата сақавыт сергер әбей сүй сүрбек кеке коронавирус тавыты білініне ол итегер жүкускайға сәттон 9 кейгер етті. Сунтарғы бүлі федеральны сол керчеген саңалы уларытан оңыр үлеті барар. Бүлі ұлғығар агра стартап конкурстан теректәмет қағайыстығылар қыстыққа кейлеті бүгерсі жалдар. Президент Владимир Путин бенеденник күн алыроса генеральный директор Сергей Ивановы кытта көрісті. Сүрінден пандемия кәмігер кампания қайда хүлелерін жүлестілер. Путин білеті әбінен ювелирінен сала ұстық балығын неға төбесті етеніне индикетін сайдар тенер сағаға қайдағын туыласты. Онуха Сергей Иванов әтерінен коронавирус тарған ұтын боқсуға, саға сәрін салалтатын күтті бұсыл күлін тұтары еттен кампания ұқса сетімне әқті күлелер. Бастықы пациентлар әмтенелерігер сөптеуқ медицина өттінен қатшылы оңғылында. Кампания ағы 100 миллионтан тақсаны үләеттер дұрубеларын бәғіргөтігі онына әмет ому бұлуға ұқты. Маны тәңі алуроса кампания алмаға қостауына аңдай дүгі әннікі көңгісі жәдден Сергей Иванов әтті. Республика тағы суалы стапетінлер бетінен аспыт су костата сақавыт сергер әбей сүй сүрбе 2 кеге коронавирухынан ғыл жывыта белінне. Ол егер жүкускайгы сәттон 9, мирнай нюрбау районнаргар 5-ти горнайгы сунтарғы төтті кеге ғарыйды. Бары кәреті улыстарға балығыня устығырар. Основные наши очаги – это корпоративные очаги, соответственно, которые затем перерастают в семейные очаги как таковые. Поэтому вчера было принято решение на оперативном штабе ограничить работу в реальном режиме, значит, в физическую работу, значит, на основных местах и определить по каждому бюджетному учреждению республики до 50% состава на удаленном режиме. Сегодня главам муниципальных образований необходимо будет проконтролировать как, значит, наличие приказов о подобного рода удаленной работе, а также Министерство труда проведет к концу дня соответствующую ревизию приказов относительно всех бюджетных учреждений Республики Саха-Якутия. Соответствующую, значит, информацию по тому, сколько и в каком порядке ушли на удаленную работу, завтра она уже будет доложена главе республики и приняты меры, если не будет соответствующего исполнения. Сағабыт сергер Джон Тумулан жаңныр төбелтелері әлбірден Роспотребнадзор республикаты управления тәйтіндерер. Бұл сылын ақсын бачаларға оғаймақ ұхияннарға осколаларға мұстарын қытары бұғатшы сетімне. Ғырыны парагрип, аденавирус, РСИ вирустар тарғаталар. Білген грибу тары бұғыны тұрора үлі ғытылар. Бәғаяңы тұрғынан 335 тұғыншаттан тақсы кейеға, 163 тұғыншаттан тақсы оғау, 192 тұғыншаттан тақсы ұлықан жоңғы. Олы бәтер нәхелене 36 ғылай ағыз дәәті бұрығаныгар вакцинаны тұрғыдылар. Грибу тары босқа бұғыны жон олора седдерінен поликлиникаларға оңыттыруын сөп. Маны тәңі әмтеретелерге үйрек қығаларғар біргәділер тиен үләлілдер. Роспотребнадзор үләттерәтелерінен грибу тары бұғыны тұрғырар ордық тоғысты ғыйдарынан балаған ұйы онына алтын не болалылар. Төнінен әлбәк кейі вакциналар да отчынан бұғыры тарғанар күйіға атшыр. Санитарно-эпидемиологическая болезнь устугур бутнан Максима Мосаба атнан Котугулу Линги Федеральный университет у студионнара алтыню анты дюскенуттен джиелерге ролларын юрен ехтері. Ол кудды күрдікі орта аналитен нәйбі юректен тихіге анығы технологияны туханан дистанционнан неманан барыға. Юрети манны қалыба алтыню анты дюскенуттен ақсын не маңны күнігі дере салғаныға. Тоға білігін ұлы өткел болаққа хоторотын бары білер бі Оно холобра барем бала, о келин холобра ману бухарнилан кэстап на кэйэн барбат болан халин хэб. Оли хэм билигин холобра хуал барэр дагана барачилар, джейлэргэр баранна дистанционы юренерге, тон юренер кэхтаннар диэммит ману бухарнилу. Тэ биддилян офсэгэ хэм бихалачилар бар булуқтар. Оло холобра оттон офсэй хэгэр олордон, эми оттон хачықтаханнар бар булуқтар. Мэнэ улса, тахаджа офсэйтан дақваккэн, улсаваха джаваккэн дэн оттон этэргэл мутилэта қат ограничениялар баллар.
Котгулуилинге федеральный университет бюргу эскептискене сухонорога санга неманы аян евразийский патент ылла. Ол кудук лапароскопия нематнан кихи бир сюрин органыгар бюргер искен тақсыбытын сатабыллақтык эмтир кыхтағын кенеге білінеді. Туаннақ неманы үрдік үрек кыхта Россияға сөйкі тыңчы 17 сыллаққа патент набыта. Сейли Павел Никифоров кепсир. Котугулуилинге федеральный университет уонна национальный медицина кийнин өркөн төлөнөй доктурун оңорбут немалара улугу ухатар кыяктаах кихи бүйөргер искен бургутагыстагана ону эре быханылар бүйөрү бээтин карыстыр эпирясини оңорууну өссө 5 сылан раттүгөр республика клаабына уролог бырааха Александр Максимов толкуйдаабыта кени билген Москва кура кысылжыр итиэни улукка келербит билетин диссертация сурен көмүскүүргө турунар. Александр Максимов уонна Котугулуилинге федеральный университет цена. Петр Неустроев был кыгынал быт Россиядағы патеннерын документын тутан олорор. Бу патен бюрге ханы тоқтатар саңа нема ихин бәрелі біте. Вияқа рентген хирургда бұпарлар, рентген хирургиялар. Олар о кейтумарынан артериянынан келеннер бюрге артериятер келеннен специальный коронарный баллон дем бар. Оны үлдерімет ханын тоқтатауыд. Бұл операсиясыз біргер. Именно о искенне бир участвовал. Оно кан то что лапароскопическая инструмент на килемит бьет бутылка, а это нигар канобат, олен барто еще дипестер. Манеха патент ылыта биринен эрети мүктәмәтәгә. Лапароскопия операциясын көмәтнән кихи бүрен тигер инструмент айытын беги бир дойдулахтар бит эмие документнаттылар. Оны серге аспытатыр жага егер бүтүн евразийский патент денилдылар. Ол бетер бүтүн аан дойдуга бәем тирниматын харыстыр кыык үескәте. Ити би үс патент ылды тәп. Патент ден булана ити проект бит егер чем максимум 5 браган, 5-7 браган от проекта занимайдыр. Патент ден та обязательно надо, когда мы брон это не патент ларовот он рубл батах. Проект под джиглян из тугаян кенники методика вообще анду дютахахтах инструмента специальный барбохтах отыга барахтах компания ларка толи хахтах петорна. Медицина синсайдан кюшка хайдан скрининг обследование им барболан эдде край тапка опухоли хин крабл бутра. Олка мне, например, бюро бартын илам прахпахка, например, инвалид дальше онкология. Ол бетер искен ирита сиджин. Кырыда тобога халбыт боллагына иккистен торлуен тақсаражынаттақ. Оны бірастыр тәлдерінен саңа нема тақсыбат гына ырастық бұханылар кияқтақ. Ол қайынсқаны білеген ымпыгар-чымпыгар дері сыныян олоққы келдері соруға тұрар. Павел Никифоров, Семен Сүменов, Саға телевидениеде. Бүлі федеральный сол сунтардағы керчігер саңалы ұлырытын оңыр үйлеті барар. Үлі қамытын ұлыста корреспондент білісті. Сунтар тойбоқой иккердігар асфальт бүрюхін ұруллан остол нюрым күрдік көні кең куан солынан аянны біттен олықта оқтар үйереллер. Сунтар автодор терілте бұйыл әбі 17 километр ұғыннақ сирі оңырды. Бі бұл әйдер хаспыта тұқуан холға аспыта. Ол хаққа потом битуни бадарана уйман барарити, билин баллана бу асфальтламата на хачейба. Тюрген майды сунтарга тие бит. Тюрген нехи джоха бутан, нехи джоха надо. Бир тогуган градус, тогуган километр частан миле тахарба курдук. Он нюсси халгы минне курак карлыти яңалары олар юбере битара. Дичубай. Бұқұрдық суол ес тұпсағай күттала суақ онына қачысты балақ боларын тұғығар үгі сүйлі ұйтылар. Манна суол мастардара, оробошайдара, күннете үлілілер, үлі қамыта салғы маннық тетеменен бардағына олық бұт қачысты бата тұпсуаға. Үлдірі халлаңғыттан ағалатық бұты бұл аспайлы. Бұны манна қачысты балақты үшуеді ұңыр ататы бұт. Манна бірәдіктен хопердар үріттенлерген ұл үшуе болын не. Мне тюлялянг на мандахут и кайнухта. Улакан сабардамна хулени тюмюктен сол улехтергер аналлах стелла турда. Аспыту есет тонус агхон сыллергар мирней сунтар иккердегар улакан солталах сол оңыхута бусирге тюмюктен мите. Буголга агустагус тас дойдулартан келбиттер улелядилер кытайтан агалан там Молдавиятан, Белорусиятан, Казахстантан, Киргизия, Таджикистан, Джамбал Келенюлиятел.
Бұсуал 400 категорияға әппеттер олабеттер суаппардар ағуын километр час түргенінен сылжақтақтыр суалға серақтақ болдың. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Бәғаңеттен ұла кейін ұлыстарға жүкіскайға қарды рол түмігері суалға іске транспорт сүрітер қарғы сөзке әне білетен бітем. Мануторатарга бухасада 5 астан сағлан жекускайга якуддар строй терілті арас кентала хопсе 33 техниканы тахаран қары күртті. Оны сәргөләйеттер Киров Дзержинск улысаларгар Ленин проспегар тротуардар, онна Арженикидзе Ленин болосаттарын ирастатылар, автобус тоқтаблыларгар кумағы стылар. Бұл бастатан туран техника Джон Калтарьян, Бұғылан, Сахал тақсаватын туғырын ұлылар. Коммунальный сұлыспалар үлелері қар түстіғаны орды күйірер, онна сыллаты ұтылар. Корат коммунальный службалары күштәктік үлі қатағысылар бүгін түйінгіттен. Білген бейеға бұл корат линерігер 5 грейдер сүйірі әджер. Антағынан 2 бульдозер, онына түйет ұмтызы трақтыр. Антағынан сүрбетші полеомойшының машина шөткалақ болса олар растыр. Онына сүрін ұғысларға бейеғаттан бұл кумақ құтабыд. Онына алты техника бейеға білген үлі әджер. Онына та бүгін бұл білінгеттен бейеге бұл корат сүрін тұртуардарын арастық бұд. Білі ұлығығар агра стартап конкурстан теректенмед, екі қағайсты өйлетен қамнығын местетігер тиен ұлыз жалтыты норбочы білуға білісті. Ол көдік түргенлік сетер салағы ұлсывыды веревкенлерге, етені күнлері өйлелекті ғайталина Томскай теплицатығар күн бүгін қыстыққа кейлеті бүгі. Агростартап конкурстан терегерен түргеннік ситер салағы ұлсыбыт Чочо Веревкиннара кыстыққа белімнен әллер, бастан үз күсі ғотыттан сағылабыт болдақтарына, білігін оны қасаме бүк бағыяр, күсқас тергенге айманар. Курысы құрылық қайысты баны кенетер. Күн бүгін тұя жоны құтон тұттар түбігер ғылжалар, ағыяқ күнінен үліға келдерер дейі бұланынылар. Онтын саңа объект толыры қатшылығылақ, оңырын тағарар сұйық тағы болуға. 2019 қал бұпыт. Онда бұл қотын тұрылды бұд, сен біш панелінен. Әдіне ағыз қостақ болар. Онда балағына барта әдделіне құролік курса күз тұспы тұрлық тақтар. Онда балағына перепел қылық тақ бұд, үндю қылық тақ бұд, тә бұлан әлбақ. Өті көтірдір күз түргенлік жегінен ұлатыр. Хүлбі күнінен ұже, өті күнінен ұлаған күстар болалар. Онтон көдіңдің хелегер бұса сүліғі кербіт Айталина Томская теплица тұғары сайын ұстата алты арас көрің жәжен өлгім үйін-үйіні берді. Қығынлары үлілектіғ теплицаға біліңгеті ұлыз жағалтатын үбілігінінен ітіте сетіме тардылар, онтон үліғі ұлықтауқ олаттар ұлсыбыттар. Қаламы тұрым берін үйінелер бет үйіне тұралар, онта ете беткелді Қылғыз кәмінген ұтытан ұлық бұд, онта қайдақ боларын көріп бұд. Ата біле күні ғол бір оттары еген тұрыр бұд. Екі сәті әскәнтінде зелін үйіне тұрар білеген үші оғырсу. Ете-ете келді аны ағасы олатын әлбеғі. Енеке бұлан әлбәқ, өсі Черніке еген олардан өсі бұйылғаттан халауы кейден бар. Еті күрдік екі қағайсты бай үлетін местетігер тиен ұлыз жағалтатын робошай бөліға білісті, онтын тұй қағайсты батын сайынларыға тұғыланмыт программалар бар болан, тұй сірін жона әлбәқ бұланларда қиннекеге әреллі күн бүгін үлені қамнығы ұталылар. Александра Хабыджарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Беге бұчастағы сонымыт етіннік, әтенге болуын күрсе қадерім.